Malang bana lah sabagai. Pai mambajak ndak pandai. Pai maojek pitih 5.000 dapeknyo. Pambali minyak tu nyo. Kama lah den tu, eh. Iyolah, cari nai den pak, eh. Tadi lah, lai baiboh lo jo bini. Kama nak cari karajo deh, ya? Mak Man tadi kama, ya? Mambajak. Atau mambajak nyo kini ko? Mak Man tu ndak tantu se ujuang pangka urang mah. Kadang nyo mambajak, kadang-kadang, antah apo se. Kama awak ni, Bos. Yang biaso lalu siko si Ajo mojek ko, ko ndak ado lalu-lalu ni. Apo dek langangnyo dek ko? Kalau ado langang baa tukang ojek ko. Kama nyo ko? Tapaso jalan kaki lo awak cari tukang ojek ko. Lah ndak bisa dipakai si Ajo untuak langganan ojek nampaknyo ko. Lah paniang kapalo, paruik lah litak ga, masin rusak, si Ajo ditunggu-tunggu dak ado. Mungkin lah singgah lo si Ajo rumah jando ga. Itu parangainyo yang ndak taubah dinyo. Paniang kapalo awak maagak-agaknyo si Ajo tu ah. Entahlah. Mungkin di pondok situ nyo ndak duduak ndak. Wak caliak lu nyo situ. Biasonyo situ nyo duduak. Sakik kapalo baa di ko. Ondeh lah baa ko lai, ondeh lah baa ko lai. Dari hari ka hari, badan batambah sansai. Ondeh lah baa ko lai, ondeh lah baa ko lai. Bini pai ka balai, hanyo nan dapek incek patai. Iyo je kecek jo lah suah nan jo Moris nak. Iduik tambah lamo tambah susah. Karajo ndak ado. Ngalih ko. Eh, wayo. Mak Man tadi takua kama aja. Biasonyo kalau tumbuah susah ko, wak ado nyo mah. Kini antah kama-kama aja. Mungkin kalau pitih tu, kalau pitih tu, hobinyo kalua sakali tu mah. Antah-antah se hobi. Kama si Ajo tu dicari tu. Andeh, ko si Ajo kironyo. Eh, kama se Mak Man ko, lah panek wak cari-cari Mak Man, lah pantak ganggu ge siko ah. Kaganggu banyak siko ah. Awak lah panek nunggu-nunggu Mak Man jak tadi mah. Deh, manuang siko, Jo. Awak minta maaf sabananyo, Jo. Awak lah suujon ka Jo. Maaf. Iyo, tadi awak tunggu-tunggu Jo di jalan. Ndak mancogok-cogok, Jo. Kironyo nongkrong siko. Awak lah suujon, Jo kok singgah di rumah jando tadi. Wah, iyo. Batua bakecek ambo singgah rumah jando. Beko iyo lah kecek urang banyak beko tu ah. Kan memang itu kan kebiasaan Jo. Indak lai. Sajak corona ko lah payah. Ciek se bini dak sayang tu. Dak payah lai. Lai buliah awak duduak? Hah? Ka duduak? Ado di ketek duduak. Sadangkan masin rusak. Agak je lai. Awak masin rusak mah, ka minta antan ka tukang bengke. Manga jo mano-mano. Iyo, baa lai Mak Man. Kok bini lah nan bilang rumah tu. Kok kajo dak tu. Jadi ka manga lai ko, bajak dak pandai model Mak Man tu. Honda lai taik dah ler. Honda lai doh. Mangko Mak Man manunggu lamo, apo lah ka Mak Man tunggu tagak kaki Mak Man ka langik dak ka tibo tu doh. Mak Man. Ka manga lai. Kambiang mintuo. Jadi baa? Siko. Wak ambiak siko, jan tadanga dek urang lah. serius ko? Lai manga kini? Lai aman, eh? Kok urang ndak tahu aman, kok urang tahu awak masuak kantua polisi wak. Wah, iyo, itu iyo nyo. Kalau tahu urang mah, masayok urang mah. Yo, pado jo mano-mano mode ko. Bini jo berang-berang. Dek pulang ndak bawa pitih. Jadi awak ado urusan lagi. Hah? Jan sampai urang tahu dah. Awas kalau Mak Man kecek urang lah. Kan awak yang magiah ide kajo, manga awak. Iyo, beko awak bakauang je. Beko bagiah tahu ka urang banyak, awak malu. Iyo, kok lah tajua kambiang tu bagi duo awak pitihnyo, Di. Tapi dak baa jo dah. Jadi jo, tapi bagi duo hasilnyo, dak ado bagana bagini bagitu doh. Ang cek Maman, bagi duo. Kambiang, kambiang mintuo den. Kambiang bini den. Tu ka bagi duo, ah. Nan ka lamak di Mak Man je nampak e mah. Atu Mak Man upah tutuik muluik je dapeknyo. Kok model tu ndak lamak caro jo tu? Baa ndak lamak, eh? Iyo, kok upah tutuik muluik sajo, beko kok kanai tangkok pulisi tu masuak pinjaro samo banyak wak doh. Yo, kalau masuak pinjaro tu samo baduo masuak pinjaro. Kan ndak lamak caro jo model tu. Baa ndak lamak, eh? Kalau awak tajua kambiang 2 juta, untuak Mak Man motoi, untuak awak juta motoi. Jadi kalau awak tatangkok, awak satahun satangah, Mak Man 50 hari. Baa kati? Ndak lamak jo tu, Jo. Kok model tu. Rancak Mak Man bajak so lah. Ih, tapi tolong lah, aman lah. Yo, sibu surang aja lah awak lah, bah. Hah? Sibu surang. Deal kah? Ndak ado tuntutan yang lain? Ndak. Beko sore. Kama lai tu, Jo. Urang langang. Momen pas bana. Tadi kecek urang rumah ko, kambiang poik sawah, cek. Ah, cubo wak caliak daerah situ deh. Caliak sawah. Nah. Biaso, yo, sawah kek siko mungkin ko. Pucuak dicinta. Oi, situ, Mak. Wah, pucuak dicinta ulam pun tiba, kambing pun ada juga, nampak pucuak. Urang. Jauah, wah. Sampai mumpung urang langang capek lah, kambing. Elok wak, Jo. Hah? Eh, baik ati pado kabau. Eh, indak, Mama. Man. Apo tu? Caliak tali di ma lataknyo. Tali di lilianyo, Jo. Indak, kecek urang tali tambang, eh. Wayo. Oh, iyo, iyo, Jo. Ko nampak di urang ko lah. Kok jawi di siko talinyo, Jo? Kok kambiang di siko? Oh, ko kambiang? Indak. Itu kambiang. Oh, iyo. Baraksi, Pak. Caliak, Pak. Iko kanai anu buak iko, ah. Dah, dah, dah. Apo kambiang ko? Oh, indak do, gek. Oh, mintuak suruah baok pulang, gek, ah. Ayo, baok pulang lah, gek. Yo. Apo yang Jo etongi tu? Tanang je lah. Tapi iyo penting dak? Oh, iyo. Iyo. Oh, untuk belokan masin bajak wak tadi, wak. Tanang, babini cak lai bisa dapek siko mah. Iyo tu. Cak lai. Setek lai. Angkat tu. Ah, ko untuak Mak Man. Lah. Oke, Mak Man caliak. Eh, jadi caliak. pribadi. Nah, lah. Baisi jo ang yu ang salamo ko lah kosong ang. Eh, urang miskin. Baisi jo jadi, eh. Iko jatah awak kah? Jatah Mak Man. Tapi iko awak ndak. Beko tadanga dek beko. Ah, kacau jadi, eh. Ah, ini Mak Man yang jua kambiang. Awak yang jua. Awak Mak Man. Si John jua tadi dah. Mak Man je lah kecek. Adi, adi, adi. Kan, nah. Kan lai batambah komisinyo. Lai lah batambah. Makasih, Wak. Wak masuakan dah. Jadi. Nah. Ye, pulang japuik tek kambiang ari ka ujan, ah, ari ka malam. Jadi, Bu. Deh, ma kambiang tadi, eh? Pek, pek. Eh, baa lai ko, kanai berang kambiang kama painyo, baa lai ko. Alah, kecekan ka ibu deh, ko. Bu, kambiang ndak ado lai doh. Deh, tapi si Ajo yang mamuek cako. Ajo lah ka si Ajo tu. Iyolah, aku cako tu. Ah, Man, awak pulang lah, deh. Ado, Jo. Ah, ayo lah, sanjo lah, ah. Oh, tibo lah rumah cari. Lah. Baa caro. Pokok Mak Man datang ajo lah. Deh, lah. Assalamualaikum. Eh, litak badan dek. Ye. Oi. Imba tu. Alah, buek udah aia cek lah. Yo dah. Paniang palo ah. Makan dah. Udah. Kama aja dek tadi. Dah, kambiang ilang dah. Ilang baa? Di ma kau liek kambiang? Patang aia apo inyo? Dakek tapi sawah tu. Ndak ado doh. Masa ndak ado? Mancari tadi ndak ado doh. Di ma kau liek? Batang aia? Ndak ado doh. Wah, iyo, eh, ndak tahu den tu doh. Tadi situ den poin tadi mah. Itu mah caro nyo jalan tu. Tu manga lo salah ka den? Itu tu untuak balanjo anak sekolah. Untuak makan kebutuhan sehari-hari dah. Banyak situ tu dah. Udah nak mancari doh, dah jaleh. Pengangguran dah. Dah ada untuak membiayai makan kami sehari-hari kok. Iyo, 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 baa leh. Oh, Honda lah. Lah, itu dah lem. Oh, cek ini baa caronyo dah leh doh. Iyo, kalau ilang tu baa leh. Ikhlasan sajolah ka nan kuaso. Itu untuak balanjo untuak bisuak baa carito dah leh doh. Dak ado pitih cek lah leh doh. Pitih? Iyo. Kalau pitih tanang. Udah banyak pitih dia. Ah. Ah, kalau pitih. Ha. Kalau pitih banyak. Di ma dapek pitih dah? Tananglah, pitih halal tu mah. Banyak dah. Karajo ado. Halal, pokoknyo halal. Tadi kami mambajak samo Maman tadi. Sawah. Sawah apo bajak deh? Banyak eh pitih deh. 10 piriang sawah kami bajak. Ah. Sampai dah sahari 10 piriang, picayo deh. Iko DP baru ko. Bisuak tambah cek lai. Kini ko baa dah ko, kambiang tu macam mana dah, eh? Ndak mungkin doh. Ah. Kini ko, ambo ndak tarimo doh kini ko. Ambo ka mangadu ka kantua pulisi. Bisuak buek laporan doh, mangadu ka kantua pulisi doh. Ka polisi? Yo. Eh, eh, ndak. Awak cari kambiang tu lo. Ndak. Ma taun Pak Jo urang e, awak kecek ka Pak Jo urang e lo. Ah, cubolah udah usahoan itu. Ade, beko udah kecek Pak Jo urang. Kalau ndak jo nampak dek Pak Jo urang, ndak jo salasai tu dah. Bisuak pai ka kantua polisi. Jadi. Nah. Awak je tu. Maknyo jadi awak je tu. Yo, makanyo kupuak ko pitih tadi agiah-agiahan ka dalam tu. Kan ado labiahnyo tu. Ndak lamak kupuak tu, Mak Man. Awak lamak KFC. Labiah pitih tu. Masih banyak. Masih banyak. Ah, bisuak sajo-sajo dah, tapi masih rusak, tapi. Nah. Tengok lai. Kok kalah jo baa ge? Hah? Kok kalah jo baa ge? Kalau kalah, awak mambayia kupuak iko. Di KFC gitu. Hah? Kan urang kayo tu mah. KFC apo? Pizza, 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 pizza apo nyo urang kayo-kayo tu? Kalau pizza tu urang kayo. Tos. Awak biaso makan. Kupuak iko makan eh. Iya, iya, iya. Nah. Nah. Kosong. Nah, kosong tigo jo. Iyo, tigo se langsuang aja. Kama lah Uda ko yo? Lah sahari pantan ditunggu-tunggu. Indak jo mancogok-cogok doh. Kama jadi telepon indak aktif dari tadi nomornyo doh. Baa caronyo ko? Indak sanang ati awaknyo deh. Ayo, telepon se polisi umpamanya ko. Eh, sia telepon, Pak? Halo, Komandan. Siap. Siap laksanakan, Dan. Siap, luncur. Oke. Siap, Dan. Eh, kasus tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sore. Sia nan banamo siko Ajo Moris jo Mak Man? Ko, Pak. Iko Ajo, Pak. Sia nan sabananyo? Inyo, Pak, Ajo, Pak. Mak Man sia? Ko. Ambo mandapek laporan dari urang rumah Apak Ajo Moris. Oh, baso Bapak mamaliang kambiang mintuo Bapak. Dak ado doh, Pak. Salah, Pak, itu. Urang rumah Apak nan mangadu ka ambo. Awak ni kecek maliang kambiang. Ah, sia nan bakarajo? Jadi sia sabananyo karajo ko? Inyo nyuruah Apak. Ati awak baduo jo. Tapi kan Mak Man nyuruah awak. Ijo dak ado pitih, wak dak ado pitih. Alah, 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 alah. Ikuik, ikuik kalian ka kantua, capek lah. Capek, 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 capek. Alah, rumah bayu nah, ko. Laporan lakinyo surang, hebat urang rumah jo, yo. Alah, alah, alah. Mak Man lah, lah, lah. Tunggu lu, Pak, tuka sawak lu, Pak. Dak ado, dak ado, dak ado, capek. Ikuik kini. Ah, jadi kambiang wak jo jadinyo, kan. Gara-gara Mak Man.